Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti maikadwa at Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 18. Ispalen nakto ti Apo iti amin a kinadakas, ket alaan nakto nga awan pakan anwak iti nailangitan a pagarian na. Maipaay kumakan kwa na ti dayag, nga awan inggana. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Maragsakan kami anak ko. Tamay saka ka dagiti naikan iti pamadayaw. Agyaman nagtatang. Kablawan da ka, anak ko. Ay na, maragsakan kami at talaga. Tauray marigrigat tayo, kat igagaad mo ti agadal. Iso asikat ti salutatorihan. Uwan ananang. Tamakitak mo ti sakripisyo kinitatang. Iso arumbang laang alalaingag ti agadal. Ken kayat kayo ayaon ka dagiti duwapay akakabsat ko iti kinarigat. Ay, agyaman kami anak ko. Takas ti kapanulutam. Saan mo nga obligasyon dayta. Pagyamanan may, nuaddan tumaitulong mo. Dinapatag kada kamay, kat maadaan kayaw itinaranyag amasak bayan, kadagiti addeng. Kat sapay lako ma, taitultuloy mo ti kinasaet mo nga agadal. Ikarik, nanang. Kasano nga insan? Agtuloy ka kadi iti kolehiyo? Daytang arod ita ti parikot ko. Kurang ti ornong datatang kananang. Iso akas ladyak pa'y la makapagpatuloy nga agadal ita atawan insan. No kayat ma, sumurot ka kanyak iti Manila, tatulungan ka. Tapno makastrag ka iti may sa prestihiyoso apang publikong universidad. Agiksang pa iti scholarship program nga ito yang da. Nalaing ka, iso nga mo ka makapasa ka. Sige man nga rod insan. Imbag ta na ibagam day ta abanag. Sana balay, tada balay mi ijay. Makipagnaad ka kada kami. Ta isupay ti pag-abang mo. Ay na, dakal ayaman ko ta nakita ka insan. Kat na ibagam day ta abanag. Maituloy ko matlaangan ti panagadal ko. Ayos insan, congrats! Kunat tumit makapasa ka. Nasaririt ka ngamin insan. Agyaman nak iti Diyos, tainted na ti kinasirib ko. Kanagyaman ak unay matkan ka insan. Si katinagbalin nga instrumento na. Tapno makaumayak dito yung syudad ti Manila. Awalan niya man na insan. Basta i-guide mo lang tati agadal. Tapno makaturpos ka iti arapaap mo akurso. Kumusta nga iti panagadal mo, anak ko? Nasaya at matnanang. Imbaglaangin ta nasabat ko ni Insan Melvin. Kat iso tinang ibaga kanyak ti maipapan iti may sa aprestihiyoso apang publiko apagadala ni Manila. Ay na, agyaman tayo iti Diyos. Taiso tinang iturong iti amin. Pudno day tananang. Iso akabayatan ti panagadal ko. Tumultulong akmet kada insan kadagiti mabalin nga obraan da iya balayda. Wen anak ko. Aramidem dagiti mabalin mo at trabahon iti balayda. Tadi kat nakababain. Tamakigigyan kakit ngarod kadakwada. Wen nanang. Kan palubusan dakmet latada angkal kan anti nga agtrabaho. No day tay awan klase mi. No kasya abakante ti oras ko. Ay, kasta ka day, anak ko. Wen nanang. Inak agkargador. Agbarker. Ag-construction worker. Wano anya pa'y dita analinis a klase ti trabaho. Isu pa yung aramatak iti panagadal ko. Ay, nasaya at no kasta anak ko. Hanggang kita lang, tadi ka marigatan. Di mo matparigatan ti bagay. Una nang, di kay agdanag ta kabaulakmet. Agan anos ka, anak ko. Tauray marigrigat tayo laeng. Ikarigatan mi ti agipaw itlat ta iti kwarta nga aramatem. Ken uray kaskasano, at damot maaawat mi iti 4 pays nga ipapaay ti gobyerno. Kat isot na'y nayunan may nga ipawitkan ka. Una nang, kas nakunak kada kayo. Ikarigatak ti makaturpos. Nasayaat na simurot ka kanyak. Makikadwa ka kada kami a grupo, kat matulungan da ka. Wen,
Si Muro taktakayat ko amaamuan no anya daytoy a grupo nga ibagbagam, Drigo. Ti may saganwat mi, kat tumulong ka dagiti marigrigat. Kastamot ten, nga agiin nadal tayo, maipapan iti kasasaan ti pagilian tayo. Kan adaan mo may apagkwartahan. Nulakat, takayat mo ti sumurot. Anya dayta a klase ti trabaho, Drigo. Kastoy nay, nakita ngamin ti panagsaksakripsyom, tapno makaadal ka. Isu akayat da katulungan. Sumurot kanto kada kami iti bagbagak apagkwartaan, tapno maamuam. Sumurot ka kada kami iti maangay a protesta. Daytoyen di ibagbagakan ka. Ang kasla alanganan na kasumurot ita kada kayo. Umay kakit din. Daytoy a protesta, kat intay yaro nga ing iti gobyerno. Tasaan kumaangumato ti matrikula kadagiti pagadalan. Ngam Drigo, awan mo tibay bayadan tayo ang matrikula. Talibre mat. Nangro na iti pang publiko nga eskwelahan. Kat dagiti mat agad adal iti pribado. Kabailan dati agbayad. Iso nga ijay tinagenrolan da. Ngam adalat ta dagiti babayadan tayo. Nga uray pampubliko a pagadalan ti ayan tayo. Saan ka di? Umay kakit din. Di ka madanagan. Tasaan a masayang ti oras mo. Di tay mabisinan. Kan adda itad da a kwarta, kastang dan tayo. Wala mong bisistema ng gobyerno! Iso asim muro takmat dito eh. Tanainggan nyo at iti imbagada nga adda maitad a kwarta. Paadata iti rason. No apay nga data ita dito ito net. Kung hada ang maipapan iti na nga to ang matrikula ti protesta. Ngam saan mat? Tati kang runaan nga ipukpukaw da. Kat tibulok a sistema ti gobyerno. Wan nga roda. Kan ibagbagada pa'y. Apas pasurot lang ti gobyerno kadagiti Amerikano. Huwag nga rod No siya amay sa. Agyam-yaman na kiti gobyerno. Tadadagiti pang publiko a pagadalan. Awan tuition fee. Wan nga roda. Ala, makipagtakder talatta dito eh. Unin Tano malpas. Agawid ta adagos. Itaman pa yan medyo naladaw ti panagawid mo, insan. Ay, uwan nga ro din san. Pasensya ka kuman. Adda nga min napanak. Sa di na. Si Muro Takman kadagiti nagprotesta. Anya, insan, ibagakan ka. No awisan da ka dagiti nangawis kan ka iti kasta. Pangasin, tadi kan sumursurot ka dakwada, tamay sagmak ka lang. Naengganyo ak ngamin iti imbagada nga adda kwarta nga itad da kalpasan ti protesta. Kasta ti rami dagiti mangangangay iti protesta dito syudad. Iso nga ulitak nga ibaga. Di ka kuma masisirap iti basit lang ang gatad nga ibagbagada. Tapno lang makipasat ka kadagiti kakasta protesta. No kasta, tinulit da kamat. Iso nga adda ka ita dito, Rowena. Wan, imbagada nga min at tumulong da iti pan nag-review. Kan agiin nadal tayo. Wan nga rod. Ngam panagadal mo't gayam iti kasasaad ti nasyon tayo ti intay adalan. Ti ibagbagada a situationer. Wan nga rod. Ibagbagada ang masapol ang masukatan ti agdama a klase ti gobyerno. Taawan kanong mo tinasaya at mapaspasamak. Awan tinasaya at nga aramidan ti gobyerno. Wen, ado a talaga dagiti makapasakit nakam ang mapaspasamak iti gobyerno. Ngam sapay ko ma, tamaadaan pa nagbutang iti Diyos dagiti agturay iti pagilian tayo. Kat di da ko man agaramid iti kalokwan. Saan ko maatila ang bukod da nga interes ti pampanunutan da? Ungayam kakadwa. Sakbay amasina-sina tayo, ipakaamok nga damaangay a protesta dito'y syudad. Adu dagiti makiprotesta iti dayto agundaway. Gaputa amin dagiti eskwelaan dito'y syudad, ket adda representatives da. Ken adda pay dagiti makipasat iti naduma-duma a sektor. Kas kumaka dagiti women's organization. Dagiti workers manipud iti naduma-duma a klase ti trabaho.
Kastamot tan dagiti tsuper, kanda dumapay. Di kay madanagan kakadwa. Tadakdakkel ti maitad ita akwarta kada tayo. Madiday tuyin ang mapaspasamak, Rowena. Tunet, Huwag nga, Rodo. Agulumot na nagiti kaduma kakadwa tayo ang nakipasag iti dayti a protesta. Pumanaw tayo langan. Wen, narikat ti mayramraman. Uray di tayo alaan ti kwarta nga ibagbagada at hangdan tayo. Surutan dak, dito iti pagnaan tayo. Tapno makaadayo tayo adagos dito eh. Kumusta kayon, Tunet? Rowena, Kastoy, medyo adapay lang ang buteng ko. Gapo iti napasamak iti dayja protesta. Ura siyag, na-trauma ak. nagdanag akmat iti day di agundaway. Imbaglaangan ta kabisadom iti adiso. Iso ang nakapanaw tayo adagos. Wana, taga dituyak nga ron. Tano saan? Amang ano nairaman tayo pa'y at iniliw dagiti pulis. Iso adi tayo mapmapanan no awisan da tayo pa'y. Wentunet, Rowena, tawan matla ang timaganab tayo kadagiti kakasyay nga aktibidades. Lumiklik tayon kadagiti a klase ti tattao. Igaad tayo kit di ti agadal. Among, basol nga min dagiti pulis. Isu nga adu dagiti nasaktan iti dayjay a naangay a protesta. Drigo, Isu arumbang aguraan tayo ida. Taimbis nga isakit da tayo dagiti a pulis. Saan? Ta isu dakit di tinang pasakit kada tayo a nagrali. Kastamot la iti gobyerno. At dagiti laang nabilag at tao. Kan dagiti babak nang tikamkampian da. ngam Drigo, naimatangak At tinapasama. subli ka kit di iti grupo. Adu pa'y ti maadal mo. Basta agsubli ka kada kami. Katulungan da ka iti panagadal mo. Dandani tayo matlangan agradwar. Sander, Rowena. Wan nga rod, agyaman tayo iti Diyos. Tayo so tinang tartarabay kada tayo. Wana, kastamotin ka dagiti makuna a support groups tayo. Dagiti kapamilya tayo. Kan syempre, ingad tayo tinagadal. Iso, nga graduate tayon. Wana, kat mayat, tanagtalinaan ti panagagayam tayo. Agam, adamadlaw ko kada kayo ah. Wan, Tonet. Ada na kinaawatan mi ka ni Sander. Kunak tupay kat. Kinapudno na. Ibagami kumakan ka ita. Ngam, naunan na kami mat. Kat kablaawan kayo ah. Maragsakan hak para kada kayo. Thank you. Oh, Kat, kumusta kayo mo iti boyfriend mo? Umunama pa ni Europe. Sumaruno aktukan ko ana. Ay, wow! Nagsaya atan. Maragsakan kami mat para kan ka, Tonet. Nanang, nakastrekak kas may nga empleyado iti munisipyo tayo. Ay, ay kasta ka de, anak ko. Ay nagsaya atan. Ay, yaman pa iti Diyos. O nanang, parabor na ito'y kada tayo. Iso aditay agliway ako mararag kan ni Apo Diyos. Ken kanayon tayo mutla ang agyaman kan kuana. Iti amin agundaway. Nagpintas matan diti na pananta, Sander. Class sa restaurant. Siyempre, gaputa very special ti kadwa kita. Aha, bulaing nakmanan. Saan? Pudno amin nga ipagbagakan ka. Rowena, iyan tangay agpadatamatan nga adaan iti natalgad at trabaho. Mabalintag tagkalaysa. Kunak man no inton sumaruno atawan ti panagkalay sata. Itaatawanan. Tapno maaddaantan iti anak. Ay, sika talaga, Sander. Di ka makatututor. Alaman laangan. Agyaman ak mahal. Ket no maaddaantan to kadagiti anak. Bantayan tanto idaan na imbag. Tapno di da maipada kada taidi. Asimurot kadagiti tattao ang nagpamarangdaan na imbag. Ngamdakas matgayam ti panggap da. One, Sander. Ay, anak mo tanti ibagbagam.
kat saan tapay lang nga nagkalaysa. Isu nga rod nga iti kabaitan na panahon, agkalay satan. Tapno, makaado. Anay ko. Nagsakit ko dut mo, mahal. Mangrugi ka ba yan? With love ti kudot mo. Isu akay kayat ko, mat. I love you. I love you too. Inikan na tayo iti sirib ti Diyos. Tapno maidasig tayo tinasayaat kandakas. Ngarod, soroten tayo tinasayaat tapno di tay mayaw-awan itinalintag adalan kat nasayaat ti pagtungpalan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biyag. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.